นี่ก็จอนี่เหรอก็เจงซี Tribal Cultural Conference Orasam mangsom me dak ningrong alam itu dak Karbi Anglong Diphu long Taralangso long sila mangsom me bilong kiteng lo mangsom me long pinan Orasam long khai bari watung jutang barim kirim khai tung kitong lo dak Boro do Missing do Rabha do Tiwa do Karbi do lo Sonwar Kusari do lo Rengma do lo Hengal Kusari do lo asi ningrong pik Patu wepen na bangsom me dolo dak prek jam ke kana kilun khe mitha khe jutang jubat paklang la bangsom bang thek long lo la pen ge dak la pinangana khe tung dak Karbi Anglong ke bang ahar ba ge bang cheng sa sansi tung thek long la pen dak na le pe tung le aning karong tung do aning karong the la ma ke la lo dak Karbi Anglong Karbi khe tung tha jutang phan la po ala ning kaching sam ke klem ke dam pe na jok dak ke klem ke dam ke chito ba adim ke lang me Bakisia satung labang so catai pini lason Karbi Anglong cat kali lo pini pirthia dang se pacetak thek la subang ke pini dak ke ba khaitin khai krip plia khai tung dak na cetong pa ning karong labang so keru bang pitika asi penai ke ceng silo munenga bang ke do thuji ingde hini la bang ke kokrajal si biji puslam si kedam tang la tung kokrajal lo bitiara chip pasi cheniri lo muneng ke kokrajal long si pinangji pasi Langsung si dambom po pinay ke ceng lo, kasi kato ko be Karbi Anglong ras kopai lo, Orasam long tribal gitu ala tung dak ceng room isi stage la bang so catai gitu ke long dun pe tung, khayan khai so ba khai bari matung ajutang ke klem ke dam kato ko be pace ton pen tung ceng hon seroi nangi pang thek la bang tung pini, pinay dak Karbi Anglong be bang ke patumi ni phai kre ke thom pen ini penap ni khai kre phoan bang so mationg a cheklo la bang isi a phorki mo lo bo si tung bang ke Matadap Torolo Lalo lasi ajuang da labang so akhaitin ben alun kan doji lau jutang anim rokom kacethan kacimum masayang deng dupik lasi nang litum kadok kawe arat setame litum labang so alun kan akhaitin alun lapen akekan lapen apindeng sumpor lahai hui litum lang dun sena nang tum kaddo idawang iglap no to Torolo o cetong nang dei hok kado kabita